Bedo cwal lwak ma wuneno wa dok wumaro wa i Lyec TV. Kit ma ji wun wungeyo ni wan wakelo updates, wakelo clarifications, wakelo information. Pien watye ki Birdman Solo, Birdman Solo himself. And wun wungeyo maber tyen ni ka ilwongo nying Birdman Solo, you need to call Work, Work Creative. So Work Creative ki Birdman Solo gitye ka keliwa gino mo manyen, gino mo ma nongo pud pe otimme i Northern Uganda. Pi tyene me acel, wabibedo ki show madit loyo ma luyub show aye dok biwilo mat ki dano, luyub show aye dok bimiyo mucomo ki dano. So gin eni gin mapat ma pud pe otimme i Northern Uganda. Birdman Solo ajoli tutwal. Apwoyo matek Sizo i Lyec TV, an kilwonga ni Birdman Solo, dano weng ngeyo an, atye won kom me War Creative Arts Foundation. Wamito pwoyo lwak weng me kumalo me Uganda because watye kwero cwinywa yom tyen me acel ma gamente me Uganda o recognizing kumalo me Uganda me miniwa ciling bilion acel i sako ma megwa. Now, cente ka in inongo myero imi pwoc oweko wa kombeddi ni watye ka pwoc and watye ka miyo watye ka launching sako ma megwa i nino dwe acel kikome meno ceng angwen ma bino eni. Nino acel dwe me acel mwaka 2060 nongo watye ka Wonder Grounds kany ka ma in itye nenowa iye ni ki luwer mapol ata luwer cok 200 luwer from West Nile up to Karamoja weng gibibedo tye i nino eni ni. So watye ka lwongo watye me nono cul mo keken peke. Cul mo keken peke because wan watye ka giving back it supporters watye ka giving back it fans ma megwa. Ento politicians en aye omyero gi making sure gibin gicul, gibiculo pi table. MPs weng nongo million acel acel, kono councillors alip 80. So wan this time watye ka giving back to the community. Ya solo waneno pola kare ka awaco bino kumano i dwe me 12 tutwalle tum dwe me 12 waneno luwer lweny i kingi ma pe lar. Ene gin ma in ineno ci itamo ni kel gino mo ma kuman pien ma muni kit awinyo kwede luwer weng obidok ki awac wek dok gin weng gubidwogi ladit cente. Tye kumeno because ingeyo to mere ki recognizing talent, talent ma mego pire tek mada ma ka in iyelle because wan wangeyo ni dano weng wek gingeyo gi ni luwer ni nongo gibedo ka bolo gin mo nongo ngat mo obolo wer mo ci dong pe giweko gi kumeno weko watamo ni ngat mo keken ma obino wero ka Wonder Grounds obidok ki award and obidok ki cente mo i jebane calo transport pe dano obin tingo gogi gidok nono tek icone mere ki Work Creative Arts Foundation wanga ibedo recognized wanga inongo gin mo idok kwede watye ki medula cok gin 500 ma nyuto Performances weng ma obibedo tye gibibedo recognized and gibinongo gin mo i kine. Eni bibedo tyene ma agikki kede gin ma dong bitime pi kare malac. Pud kombeddi ni jami man jibo lok anyim. Nino acel pe amito akwan mungo weng boti. Nino acel in ibin kany wabimiyo announcement jami ma obimedde ki timme. But for now watye ka launching circle watye ka kwero anniversary me acel i kumalo me Uganda. Waneno luwer igi tye mayom pien gin ma kuman okelogi kacel but gin weng gubidok i gin mo. Watye ki luwer 200 ki wiye West Nile, watye ki Raga Python ki Kono Lucky Dee gi weng gitye ka bino ki West Nile. I Lango watye ki Professor Maros, Kweng Bon Town, General Ice gi, Mambo gi, luwer muwero yang pi kuc weng gitye ka bino. I Acholi Sub Region kany, Tempro Monna, Opiyo Twong Gweno, BSG Labongo, Lucky David, luwer dwong ata, Pato Lava Boy gi dwong ata. 200 plus. Yes. Luwer. Bedo non stop. Performance bedo non stop. Ka in icone iwok bene, gin amata bedo tye, cam bedo tye iri. So in itamo ni bene tye nining pi Creative Arts? Bene tye because eni ni watye ka mito titone bot lwak ma megwa, bot members ma megwa wek ginge pi gwoko cente. Ka itiyo cente pe ibal cente, inge pi saving because pe wangeyo anyim. Yeah. Ka in saving cente idongo peko mo wan okonyo in. Yeah. Pe ca weng wabedo awot i cuk, wot ka yelo dano, wot ka yelo boda boda orane wa cente. Kun nongo wan watye ki kero me pwonyo dano wa kit me saving cente. Watye ki cente dong gubedo i account wa, wamito empowering gin. Dok ka ngat tye mito wer manyen, ngat tye mito yubo show ne, ibino ideno cente ci idwoko i rate ma nongo maber because wan oniang ni wer ni en aye collateral ma megi. Pe bedo calo ka icito i bank wai iter ngom, ter kono ngo, waraga me me mutoka, no. Wan wangeyo ni wer ma megi en aye ngo, nongo wan wangeyo in i lamember wa, wamiyi loan labongo ayela mo, itimo ticci ci idwoko. Iwaco ni wer ma megi ma nyuti ngat ape lawer kono watimo ki ning? Ngat ape lawer tye mapat i wer en domains me work. Watye ki lumak cal, watye ki lutic diro, jo ma goyo cal, jo ma painting ot weng wa inviting gen pi yub man. Yes. So loki ma agikki bot lwak ma marowa i Lyec TV dok Loka ma agikki lwak ma marowa an pud abidwogo i Lyec TV ma wabedo piny ki Caesar wabedo pi caa malac atitwu jami madwong. Pi kombeddi ni wun wubin i Kawunda Grounds i nino acel kikome ni Wabibedo tye ki entertainment madit, wabibedo ka celebrating mwaka acel ma dong wan wabedo kwede i Gulu City kany. Mic mapol ata wamiyo bot fans. So ka in i fan ma wangeyo ni in io con, bin nongo con because pol luwer ma gua i Kampala gibiwero from ca aboro i dyeceng. Then luwer ma gang dong giwero otyeno. Fireworks ma peya ineno yang Gulu en aye ibineno i nino acel i Kawunda Grounds. Tiket mo peke, bin mere idony nono. Kono in i boda boda, imito tic iwok. Kono in lakin gang, imito tic iwok, cit i opic icone wek inong benefits ma bia ki bot wok. Welo ma Welo ma awora ki General Salim Saleh ma obibedo tye, ki ludito mapol ata, companies mapol ata ki Kampala gibibedo tye pi yub man. All politicians weng ma tye i cwiny room mapat pat, walwongowu wubin wucung kacel ki luwer, wucung kacel ki lutic diro kumalo me Uganda. Apwoyo tutwal jo ma marwa dok lubo kor YLH TV. Kit ma jwi wun wungeyo Solo when it comes to promotions, en obedo ngat acel ma tiyo ki ada dok cung ni omyero luwer onongo gin ma gin onongo i kare ducu. Wan oneno maber, Solo is the only artist manager ma wan ongeyo ticce bene dok wan oneno wacimo ticce. Apwoyo tutwal, bed ked YLH TV, make, make sure you subscribe, like and share and also share this information wek oo ka weng wek dano obin En dwe acel ka Wondergrounds Yes. ka omyero ibed iye. Peace out.